Banda kucha wa lero, Israeli inaponya mabomba ku Irani. Taona video imene kuonetsa air defense ikupulisa mizinga. Akuluakulu a Israeli sanankhule chilichonse kapena kutsimikiza nkhani imeneyi. Koma America yatiuza kuti mabomba amenewa aphulisa barracks ya asilikali. Apapa sitikudziwa amene akunena zoona, chifukwa last week Irani itaponya mabomba ku Israeli, Netanyahu analesa atolankhani kupita kuti akaone kapena kujambula malo amene anakhudzidwa. Poyamba analengeza kuti palibe amene wafa ndipo mizinga yambiri anayigwetsa. Patsogolo pake zinawululika anthu 11 anavulala, barracks inaphulisidwa, komanso munthu mmodzi anaphedwa. Leronso Irani ikutiuza kuti palibe chimene chachitika, koma mbiri ikumveka ndithu. Barracks imodzi yaonongedwa. Dziwani kuti maiko amenewa amaderana. Chodziwika bwino pamenepa ndichonena kuti aphulisana, zinthu zambiri zaonongeka, koma kupanga propaganda kuti asapuse. Israeli sinawulule zona zenizeni zimene zinachitika last week, komanso Irani ikulephera kunena zona pa zimene zachitika lero. Onsewa afuna kuoneka ochenjera komanso amphamvu pamaso pa dziko. Dera limene Israeli inapanga ataki ndilofunikira kwambiri. Isfahan City ndi imodzi mwa matawuni apamwamba ku Irani. Amapangirako manyukliya, mabomba, zida za nkhondo, komanso kuli barracks yakulu kwambiri ya asilikali. Bungwe loona za nyukliya pa dziko lonse latsimikiza kuti Israeli sinaononge nuclear facility. Komabe tension ku Middle East ili very high. Ambiri akukhulupirira kuti Irani iponyanso mizinga ina ku Israeli anytime from now. America, France komanso Britain achenjeza nzika kuti zipewe kupita ku Israeli. Australia yauza anthu awo amene ali kumeneko kuti achoke mwachangu zinthu zisanafike povuta. Ndiye timafunsa kuti chakwera akudikira chani osachosa nzathu amene ali kumeneko. Tinaziona ku Iraki 2003 ma Indians amene amagwira ntchito anaphedwa pa nkhondo, mitembo yawo ndi kuyikidwa mass grave. Boma likuyenera kuchita machawi kuteteza nzathu amene ali ku Israeli kuti tisazaone zimene zinachitika ku Iraki. Tikukumbukira 2011 pamene kumachitika chipwirikiti ku Libya, kunali anzathu kumene kuja amene amachita za maphunziro. Bingwa Mutharika sanachedwe anaonesesa kuti anthu amenewa abwereko. 2016 panali azimayi ena amene amazunzika ku Kuwait. Peter Mutharika anaonesesa kuti anthu amenewa abwereko. Lero tikudabwa mizinga ikuphulisidwa kupita ku Israeli, mizinga ina ikuphulisidwa kupita ku Irani, zomwe zikuonesatu kuti nkhondo yasapang'ono, koma chakwera wangokhala chete. Akudikira zivute kaye kena kayambe repatriation. Chaka chatha kumachitika Cyclone Freddy analengeza ndithu within 2 weeks kuti kuchitika zimenezi. Chakwera naye kukataa kudyerera. Pamene Cyclone Freddy anachitika anthu ndikumafa, ndi amene abwera ndikumapanga act. Sitikufuna kuti zimenezi zichitikenso kumeneko ku Israeli. Ndikunena pano mafuta akubisidwa ku mphanga zapasi. Ku Israeli ku dera lina lotchedwa Negev kuli nkhokwe zambiri zosungira mafuta. Akuchosa mafuta amenewa mu nkhokwezo ndikumakwirira pansi. Netanyahu akuopa kuti Irani ikhoza kupanga target malo amenewa. Banda kucha wa lero, Israeli yapanga target malo amene amapangira mabomba, manyukliya komanso kuli barracks yakulu ku Irani. Ndiye akuopa kuti Irani ikhozanso kubwenzera pochita target malo amene amasungira mafuta komanso ma airbase. Ndi chifukwa ayamba kusunga mafuta pansi pa nthaka.
zonsezi ndi zizindikiro zona kuti nkhondo yatsa pang'ono. President wokonda anthu ake panopa wayamba kale process yofuna kuwateteza anthu kuti asaphedwe ndi bomba la Irani. Anyamala athu aja ali kumunda, ndi zophweka kwambiri kuti bomba la Irani liwaphulitse. President akuyenera kusamala.